Gwybod y gyfraith, reidio'n ddiogel. Ydych chi neu rywun rydych chi'n yn eignabod yn reidio e-feic neu e-sgwter? Efallai nad ydych chi'n ymwybodol, ond mae yna gyfreithiau ynglŷn â sut a ble y gallwch chi eu defnyddio nhw. Mae Gwasanaeth Ieuenctid Caerdydd eisiau eich helpu i gadw'n ddiogel a gwneud yn siŵr eich bod yn reidio nhw'n gyfreithlon. Nid yw e-feiciau i gyd yr un peth, gadewch i ni glirio unrhyw ddryswch. Dim ond beiciau pedal â chymorth trydanol sef EAPC y mae modd eu defnyddio'n gyfreithlon ar y ffordd neu ar lôn feicio. Rhaid i chi fod o leiaf 14 oed i reidio un. Os gall modur ei beic fynd yn gyflymach na 15.5 milltir yr awr heb bedlo, nid yw EAPC mwyach. Mae'n cael ei ddosbarthu fel beic modur neu fowped trydan. Mae hynny'n golygu bod angen trwydded, treth ac yswiriant arnoch i reidio ar y ffordd yn gyfreithlon. Ni ddylai allbwn pŵer modur EAPC fod yn uwch na 250 volt. Os yw'n fwy na hynny, moped trydan neu feic modur trydan yw e. Os nad ydych chi'n pedlo o gwbl, nid EAPC yw hynny chwaith. Felly stopiwch a meddyliwch, fyddech chi'n reidio beic modur neu foped petrol heb drwydded, treth nac yswiriant? Na, felly peidiwch â gwneud hynny gydag un trydan chwaith. E-sgwteri sydd nesaf, efallai eich bod wedi gweld pobl yn reidio nhw, ond yng Nghymru mae'n anghyfreithlon defnyddio e-sgwter ar ffyrdd cyhoeddus, palmentydd a lonydd beiciau. Dyw'r llywodraeth yng Nghymru ddim yn cynnal unrhyw gynlluniau peilot, fel yn Lloegr. Yr unig le y gallwch chi reidio e-sgwter yn gyfreithlon yng Nghymru yw ar dir preifat, gyda chaniatâd perchennog y tir. Un peth olaf, gwefru. Mae'r cerbydau trydan hyn yn defnyddio batris ion lithiwm, mae'n beryglus addasu beic pedal neu sgwter cyffredin. Prynwch yn gyfrifol a phan fyddwch yn gwefru, gwnewch hynny yn ddiogel. Peidiwch â'u gwefru pan fyddwch chi'n cysgu neu yn gadael yn gwefru gartref pan fyddwch chi allan. Peidiwch â'u gadael nhw ar lwybrau dianc neu mewn mannau a rennir. Defnyddiwch y gwefrydd a ddaeth gydag e, neu wefrydd newydd gan werthwr dibynadwy. Dilynwch y cyfarwyddiadau, peidiwch â gor-wefru. Os bydd tân, peidiwch â cheisio ei ymladd. Gadewch yr adeilad, cadwch allan a ffoniwch 999. Byddwch yn ddoeth a gwisgwch offer amddiffynnol. Mae'n bwysig bod yn llachar ac yn hawdd ei gweld er mwyn osgoi'r risg o ddamweiniau ac anafiadau. Cofiwch, mae EAPC yn dawel iawn. Efallai na fydd pobl sydd ag amhariad ar eu clyw neu eu golwg yn eich clywed chi'n dod. Ystyriwch ddefnyddio cloch neu gorn i roi gwybod i pobl eich bod chi yno. Dewch i ni ein gadw'n hwyl, yn ddiogel ac yn gyfreithlon.